Malih. Nggih, nggih. Adi. Adi, nggih, nggih. Adi Sang Ajegég Déwa. Adi Sang Ajegég Déwa. Ida Déwa. Terus pacang pelajaran kecaman ngiring mangkin. Beli. Nggih. Yéning yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Sayang titiang. Mangdané beli uning ring wewidangan jagat titiang. Nggih. Ngiring titiang ka taman. Mangkin. Nggih, masiram, usan masiram wau puput. Oh, kénten. Nggih. Sakit cowok tiangé beli. Pecik, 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 aduh, beli, nih, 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 aduh, aduh, aduh. Bungut nyi ngemen-ngemen, liman nyi ngemespes, sareng bangkung lapana nyi. Sareng biji-biji. Aja. Ngawang-ngawang. Ini mau beli-beli. Né rabéné pang tawang nyai. Né jegég maketek-ketekan. Awak. Potongan sengaja mangalih. Wéh. Ini di petak sengaja. Iya, iya. Iya, nih, Bu. Hah? Iya, nih, Bu. Ngantuk, ngantuk. Sedeng dalam meliang-liang aja yadi. Cek bani. Cek luung di kéto ini ngaku ngapin beli-beli satu kayak aja pada kerepek ini mai. Saya makin, eh? Bawa belenis. Budak putih gading. Jajah bumi di berapa sama timpal. Kata tercang. Masuk kerjaan lari, ya. Beli, beli, beli. Aduh. Hah? Beli sayang, eh. Sayang, beli. Ini. Waké pati krepé cara peke anyut. Oh. Sing madaya saja waké kaping tolak. Praratu pejalan. Itu masih. Yén kaping ketuan nyaé saja waké sing bani. Gimana wis sakali buka nyaé karena waké bani. Sing lah penglogika saja nyaé. Cara hubungan saja nyaé. Mirip perkeliwat genit nyaé. Marang pongah timpal dosa nyaé gitu. Wéh! Eken. Modar mawecana nyikin waké. Né maluan semua. Mama uyah. Akarung mama uyah, modar nyai. Ya kan? Palaksanan wakéné carupuan kéto. Yén saja carupuan palaksanan wakéné, somah nyainé sing bangun makan waké doang. Né jani janjin beli kagé tiang beli. Yén yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Hanya satu rabin beliné titiang mantep. Ada? Macam ya. Mati, mati. Saking jelema nembung kuping metuh mati. Sing seken peningan. Ini rabin ngakini. Iya. Yang pemati rabin ini, yang Purbasari. Salah dong. Ada. Ajo. Menghadapi kadi pitasan lagi nih. Cari apa ya kan? Hei. Yolas nah. Disubani nyi mati. Yén pet dikira tukang ada matakut ke déwék ini. Lén apa aja sekadar. Kewajiban putra kita bisa nampa bukan jadi. Eh, bangsa. Beli, Mai. Apa beli? Beli lah, beli apa beli? Bubuhé kok dadi ya. Bubuh. Sing elek-elek kang raga nyangga bedik cokor. Putran pranatu luwih cokor saking jagat kauripan puniki, ten éling ring raga, napi kan Ayo, bubuh, yuk. Ayo, Ibu, bubuh dulu. Saking sampun kemanah antuk titiang. Napi kumadi wilané wénten wicara kadi sapunika. Duaning titiang sampun prasida ngaturang bakti ring titiang. Raos sampun titiang ring ajak asakaran sampun. Mangkin titiang nunas ring Cokor Déwa. Pesannya kang yen Cokor Déwa ring jaga. Ngiring Ida Hyang Hyang Widi. Inggih, inggih, inggih. Inggih, inggih. Eh, mari, Kodok. Sing suud-suud, larang panjenengan. Suba tua bamuni, bener yasa kéné, kén bumi, kén kuda, tua bener yasa. Rolas mangkin ini kén kuda. Jang, jang kawirian ni, jang kawirian. Aéng luwung di mamunyi. Iya, cai mamunyi. Kéngkén ja munyin cai bakal sing ngugu. Mapan waké rumasa kapening déwék. Dini waké di guminé sing ada baniné, legu sing ada bani. Dong tekanan tekanan jani cai, bani mai ngawang-ngawang. Iya, cai sing ninggal. Nyén bani mai nginjek tanah Karang Tanggulé. Pasti kau bangké meliputan bangké. Oh, kénten Desa. Kira aja Karang Tanggulé pasti mati. Ya, itu. Ya, mati. Ayo, ayo, kalau mati. Sing ganti, sing ganti ni. Liu maraos tunjuk di kita-kita. Mapan mula saja, dia ngasih nyaman. Andi ngenjek tanah Karang Tanggulé, ngenjek andi diharap jainé. Sinah sing banyak, sing nuntut urip. Ya banget kena. Ganti waktu teka mai, satu harap sing nuntut jai. Mu waktu teka mai. Kéngkén andi. Oh, kéto. Boleh, boleh. Benar. Iya. Benar nyelap main né kéné-kéné. Pang sing dadi lek ya, diarepan banyak-banyak kéné. Oh, sapunika. Benar. Oh, kénten. Ada di sengket. Cai nyugjugin waké kéto. Nah. Wéh, cai mélak kendala kesaktian. Ada ngomong kéh. Ngomong kéh kesaktian cai né. Waké sampun kira nang tawang. Ya, ada waké dari cara dari sekarang. Ini nah. Rai Prabu Karang Tanggun. Waké teka mai. Mula sanyatya dot kamalingi mintuni kénkén mula kuindanane. Larang. Walu waké gede. Ngucapang gasak sara né ada di ukut nyai pangunggal dadi Ongkara nguncang. Semar kalian jadi, kena jadi, bati tumpang selikur, jaga tumul, siwar emas. Jadi, nah, jadi waké ngarepin mukanya nyai, papan waké nawang, nyai ngelarang nanti bukit. Mula sangkaning paduka Ida Hyang Durga baik. Oh, ada apa ya? Awit waké teka mai, mula nyadya waké kal nyakut, kal ngunil, apa né ada di kuda. Yén saja cai bani bisa ngesot nyakut sampai waké, lantas dengan apa né? Nah, jadi nah. Lan kaki aki bani, incapan matur piuning ngiken raja dewata raja, raja kepimpinan ini. Papan nyai jani kekerasan, kénkén pantes. Lagi lagi. Dia kan ngambil apa kan ini? Ya. Yén bener ngarepin musuh, bang kanti kéné musuh, eh. Nih. Tuh maka cihna, ya subuh nyidang kalah. Kalah. Sing dadi bener, apa bén kanti mamati-mati, yén kéto pelaksanaan patuh cicare ya. Sing dadi kéto, maka sebagai tulung ya. Bangunan ya jadi, ya, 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 jadi. Ampurang pisan titiang. Langgiana purun titiang nyomiang sakadining napi wénten ring adianan Cokor Déwa. Sami sampun somiang titiang. Duaning titiang pariangen ring Cokor Déwa. Sampun lingsir kantun nu nglarang nanging Darma Weci kadi sapuniki. Nggih, nggih. Banyak Cokor Déwa. Apa kadéné ngawinang gelah buka kéné? Éling-éling apa itu aku? Yang sing suud-suud saja ngelanyang anak imanan. Mati pati wong padus. Apa man kuaran ngelane jani, Papa? Né jani ngelane tulung kawin pamudan, Papa. Tulungin gelah, Papa. Kéngkén pun ngelane jani malaksana. Napi malih Cokor Déwa wénten wacana arsa mangda titiang mapitulung. Binéntené titiang malih ring Cokor Déwa sapuniki, pariangen titiang. Inggih. Rasa baat cokor gelah matindakan paman. Inggih, sampun. Yén sing ada paman nulungin gelah paman. Sedoso gelah ngrasana muka kéné, sing menang. Oke, Mangkin puniki anjuk. Sampunang sumedia, Ratu Agung. Puniki pangabih duéné pacang ngomong napi sané wénten ring anu sané tan paling Gelah sing bisa apa, Pak? Duaning saking riin Cokor Déwa sampun nglarang panestian, adeluh paneranjana, mati-mati wong tanpa dosa. Iriki ka tanah Cokor Déwa. Akéh para atma sané padem Cokor Déwa ngejayang dados kala kali Buddha Bucani. Betul, jangan malu. Ledeh pisan ya mangkin Cokor Déwa ngadeg, jaga. Nyarengin jagat duéné. Betul, Cokor Déwa ngadeg, kurang agung. Bukan lamun seserakan di paman. Kénkén temen paman melaksanakan prasida jagat gelah di rumah sebelah. Rupa jati mula, cara paman, jalan paman yang ada pada. Mangkin puniki antuk duaning sampun arsa Cokor Déwa ring kapitulung titiang. Mangkin luas jagat duéné. Sami dasa marani jagaté mangda sina sareng sami. Mangda tegep ka dadi mula paripurna jagat Cokor Déwa. Kénkén juga napa maneh paman? Nanti barengan. Ya, ya, ya. Tukang batin ci jani yadiastun dini di Karang Tanggung. Maan pada ngatur yasa kéti, kéti. Sing nak melah. Inggih, ampun. Bagaimana? Jadi dadi apa perkara ni? Kan jadi jalan perkara ni. Jalan perkara ni. Kami kini menghadap Ida pinaka saksi nyaksiang upakara pangruat jagat. Apa jadi, Pak? Iya, itu, Pak. Jero Mangku kangge, Pak. Nggih, nggih, Ratu. Ratu pinaka Ida mangkin pinaka saksi. Istri jaga ngruat jagat pada semala, pada icang sami pada. Oh, ngatur bakti pangruatan. Benar. Inggih, sampun ngécan, Bang Yang, Yang Ayah. Inggih, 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 inggih. Segané, segané, turunan. Bang jangkep, yén nak bakti pangruatan. Iya. Sambung ké, sambung ké ditu kena. Sambung, kira kacau. Korek, korek. Sesari permisi. Ampun, inggih bolong, inggih bolong, lagi. Kemana kita bolong, belanja? Nika mun balik wénten kantor balik. Masih. Niki, anu, Sud. Jangan ngoyong mengganggu, mangku. Gitu. Rame, rame ke mangku, marja, marja. Wang Dewa Dewi Maha Iya, Jana Nirmala, Manglalu Wijaya, Dirgayu Nirwiguna, Syukur Dinugraha. Wong manugraha manari nama suami. Ampun madaging, ampun madaging, jinah bolong. Kori, kori. Amun to mula mandanan gue. Sing adi adéngan membantu salah. Aku nak salah. Satu satu dan kunci. Beji ini mangku. Mengendak pakai ini tiang tanya. Mangkin keturunan Hyang Banaspati Raja. Mana ngeruang senanané dasa mala né ada di bumi sekarang. Nggih, nggih, nggih. Mangkin sampun. Ini raga mangkin. Sampun puput panyomyan jagat duéné. Mugi wastu yadnyan titiang puniki ngaturang titiang ring Cokor Déwa, sida mampu paripurna wénten marjamang. Mangkin Déwa Ratu mugi laksana mangkin. Lungkap angga duéné, mangda sida galang padang ngamel jagat duéné. Iring puri, sida membangun. Yén sing ada paman diolas, mau diolas pada kabéh paman. Pasti kok semua welas sing ada di jagat duéné. Boya sapunika pamerih wantah yang sampun Cokor Déwa. Éling ring raga niki, Raden Tunggal. Iring, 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 iring. Ya. Aku titiang matur, titiang mungkin titiang sareng sami.